See video on siis järg minu eelmisele videole, kus ma rääkisin kõik meie Austraaliasse tuleku kohta ja farmi elu kohta. Selles videos räägin ma teile, mis me tavaliselt teeme vabadel päevadel. Samuti räägin ma meie senistest trippidest, mis me siin ümbruskonnas teinud oleme. Lõpuks räägin ka teile meie uuest plaanist, kuhu edasi me plaanime trippima minna. Tööpäevade sisse mahutasime ka siis jõusaalis käimise. Siin kohalikus linnas on 24/7 avatud jõusaal, kus me siis käisime 4 korda nädalas ja tavaliselt me ärkasime juba hommikul 4:20, et saaks enne tööd treenis ära käia, et siis pärast tööd ei pidanud enam kuskile minema. Nüüd korona ajal see jõusaal pandi siis kinni, ülla-ülla. Tauri ehitas siis meile koju, homemade gymi, mida me küll väga palju ei kasutanud, sellepärast et väga motivatsiooni ei olnud enam trenni teha, kui ei saanud teha kõike, mis muidu olid harjunud tegema. Kui ma eelmises videos mainisin, siis me maandusime esimest korda Austraalias Perdis ja me elasime 2 nädalat Perdis. Alguses me ei tahtnud väga palju raha raisata, sellepärast et me ei teadnud, kas me saame kuskile tööle ja kui ruttame kuskile tööle saame, et üritasime raha võimalikult palju kokku hoida ja siis ei tahtnud ka väga takso peale raha raisata. Ühistranspordi liiklus selles linnaosas, kus meie elasime, oli siis üsna kehva ja me otsustasime igale poole minna jala. Õnneks kaubanduskeskus koos kõige vajaminevaga oli suhteliselt lähedal. Kui me randa plaanisime minna, siis me vaatasime Google Mapsist, et see on suhteliselt samas, et lähme jala, et pole hullu midagi. Ja lõpuks siis, kui Google Mapsi käima panime ja hakkasime kõndima, siis üks ots randa meie majast oli umbes 10 kilometrit. Aga noh, kuna meil ei olnud esimestel päevadel nii midagi muud teha, siis me käisimegi ja trippisime jala randa ja tagasi. Ja me vist käisime isegi päris mitu korda niimoodi. Alguses oli kõik ikka üsna võõras, igal pool olid palmipuud, vareste asemel olid papagoid ja väljas oli väga mõnus soe. Siis, kui me siia farmi hakkasime sõitma, siis me käisime läbi Nambungi rahvuspargis, kus nägime siis esimest korda päris elus kängurusid ja koalasid. Veel käisime vaatamas selliseid lubjakivi moodustisi nagu pinnakles. Need võivad siis olla kuni 5 meetri kõrgused. Pühapäeviti oleme me siis käinud lihtsalt Perdis oma toiduvarusid täiendamas ja üksikuid vaatamisväärsuseid vaatamas.
Samuti oleme näiteks külastanud Perdi loomaaeda, kus mina nägin elus esimest korda kaelkirjakuid ja pandasid. Ja siis oleme Perdis käinud akvaariumikeskuses Aqua, kus on igast erinevad haid, raid ja muud kalakesed. Vahel, kui väljas oli väga kuum, siis saime terve nädala vahetuse vabaks ja siis viitsisime sõita näiteks mere äärde. Näiteks siis sõitsime üles Geraltoni. Tee peal siis käisime vaatamas Lancelini liivaluiteid, kus siis saab ka sandboardida. Teel Geraltoni siis me käisime Hutt Laguni juures, mis on siis soolajärv, kus vohab üks vetikas, mis värvib siis selle järve vee roosaks. Aga kuna meie käisime sellisel ajal, kus ei olnud väga vihma sadanud, siis see järv ei olnud väga roosa. Ja tee peal käisime ka siis erinevates randades. Rannad olid üsna tühjad sellepärast, et sel ajal oli siin tegelikult talv. Ja noh, väljas oli 25 kuni 30 kraadi ja meie jaoks oli see väga soe. Ja me käisime, võtsime rannas päikest, aga me olime suht ainukesed inimesed, kes sel ajal rannas olid. Jõulud siis veetsime see kord rannas, tegime jõulukaartide jaoks pilte ja käisime Kaversami Wildlife Parkis, kus sai kängurusid katsuda ja sööta ja sai koalaga pilti teha. Ja üldse seal olid kõik sellised loomad, kes siis Austraalias elavad. Kängurudele sarnased wallabid, wombatid ja ka dingod olid seal. Ainuke sarnasus kodus peetavatele jõuludele oli see, et me leidsime poest hapukapsast, aga muu jõulumenüü oli siis kohaliku toiduga asendatud. Aastavahetusel siis käisime Perdis ühel muusikafestivalil. Minu sünnipäeva ajal me võtsime kahenädalase puhkuse ja sõitsime siis autoga Perdist alla Albanisse ja siis tulime mööda ranniku äärt üles tagasi, et käisime Pembertonis, kus üks Tauri sõber selle ajal elas ja käisime Margaret Riveris. Sellel tripil käisime siis meie praeguse autoga, Kiiaga, aga seekord me siis magasime telgis, kuna meil on Wilder ka kaasas, siis meil ei ole autos väga palju ruumi, et me saaks autos magada ja üldiselt siin väga see Park for Night app meid ei aidanud, sellepärast, et siin ei ole väga palju selliseid parkimiskohakesi, kus saaks magada. Ja siin on üldse hästi palju karavani ja campingparke, kus tegelikult siis peakski ööbima. Et kui googeldada, siis tegelikult tundub, et niimoodi wild campida ei tohigi ja selle eest tegelikult trahvi saada. Tavaliselt nendesse parkidesse peab siis koha broneerima ja need olid selle ajal suht kõik välja puukitud, et me väga ei leidnud ühtegi kohta ja tavaliselt need kohad maksid kõik umbes sama hinda, mis näiteks tuba kuskil Airbnb kaudu oleks. Ja siis me pigem otsisime ise lihtsalt mingisuguseid teeotsi, kust keerasime alla ja otsisime omale kohta, kus telk siis püsti panna ja mitu korda ööbisime ka Airbnbs või hostelis. Siis lihtsalt jätsime Wilderi autosse magama, et suht paljudes kohtades on lemmikloomad keelatud, kaasa arvatud ka igal pool rahvusparkides, aga me üldiselt Wilderit kuskil rahvusparkis autost välja ei võtnud, ta lihtsalt tiksus autos siis. Ühel nädalavahetusel siis käisime, sõitsime, vaatasime Wave Rocki, et see on 15 meetri kõrgune ja 100 meetri pikkune kivine paljand, mis on siis peaaegu murduva laine kujuga. Meil on nüüd siis plaan siit farmist ära minna, sest seedingu periood on nüüd läbi saanud ja bossi pole meil enam väga palju tööd anda. Ja kuna siin on ikkagi üsna külm, siis mõtlesime, et sõidame üles põhja, mida tegelikult vist teevad suht kõik austraalased siin praegu. Aga plaan on siis trippida üles Darwinisse, kus siis praegu on väga mõnus soe, kuskil 30 kraadi ringis. Ja muidu seal on väga niiske, aga talvel on seal mõnus kuiv ja soe. Sinna on siis umbes 4000 kilometrit ja me plaanime sinna jõuda umbes
kuu aega. Meil veel uut kindlat töökohta ei ole. Oleme mitmesse kohta saatnud CV-sid, aga kuna seal näiteks mangode ja arbuuside hooaeg algab alles septembris, siis väga ei muretse, et aega veel on. Eestis on siis selline firma nagu ProKaamera, kes tegeleb erinevate seikluskaamerate müügi ja rendiga. Et neid saab rentida siis näiteks droone ja GoProsid ja neid ka osta sealt. Ja nende Instagrami lehel oli siis üks selline konkurss, et nad otsisid omale uut tiimi liiget, kes siis saab enda kasutusse GoPro Hero 8. Ja see konkurss toimus täpselt sel ajal, kui me käisime sellel puhkuse roadtripil ja sel ajal oli päris hea teha igast erinevaid pilte ja videosid ja ma võitsin ära selle konkursi. Ja ma olen nüüd Team Pro Kaamera. Sellest on nüüd küll päris kaua aega möödas, aga kuna me ei saanud korona pärast Eestisse minna, siis see kaamera jõudis nüüd siia Austraaliasse ja jõudis täpselt õigel hetkel, et enne seda kuu aja strippi ja me saame nüüd siis kõik tee peal olevad ka selle GoProga jäädvustada. No trekkest! ProKaamera tiimi liikmeteks on näiteks veel ka Kelli Sildaru ja Johani Särglep. See on natukene uskumatu, et ma olen ühes samas tiimis selliste inimestega. Aga juba ma siis olen midagi õigesti teinud ja tundub, et see minu hobi saab nüüd järjest areneda sellisele võimalusele. Meil oli tegelikult endal ka GoPro Hero 7, aga me kaotasime selle merre ära, sest me kasutasime ühte unofficial sticki ja see lihtsalt tuli sealt kinnituse küljest lahti ja kodus lainetesse. Siit õppetund, ärge mitte kunagi kasutage unofficial asju, sest tundub, et need ei ole ikkagi mõeldud selle jaoks ja need võivad väga palju kahju teha. We can have a conversation. We can speak to each other in the language of music. This is the way I feel. Video. Nüüd uuele roadtripile minnes ma proovin teha iga nädala kohta ühe kokkuvõtva video, et te saaksite siis kursis olla, kui kaugele me juba oleme jõudnud oma tripiga ja mida me teie peal näinud oleme. Järgmise videoni! Bye!
Thank you.